Shalom, bertemu baru kitai menyadi dalam Kristus. Baka ke sehari tu, aku ka ngumbai kitai berandau pasal kangau ti penudi ari Tuhan. Tauka kitai ulih ngumbai ke nya tadi last hope ngagai semua orang ti ba dunya tu. Menyadi dalam Kristus, nama ke dikumbai last hope tauka kangau ti penudi ari Tuhan. Kitai nemu Jesus iya dianjung ulih Tuhan begunaka Mary datai ke dunya tu diberi nama Jesus. Nya meh last hope kitai. Iya meh kangau ti penudi ari Tuhan. Iya ngangauka kitai. Reti nya nama panggilan emergency. Amen. Nama kebuah? Lebuh Tuhan bejaku ngagai kitai, Iya ukai bejaku pasal utai keka aja. Tang enggau kuasa. Nya meh indah iya udah madah ba Matius ba empat ayat empat, Mensia ukai beridup enggau ruti aja, tang enggau leka jaku Tuhan. Mesti ka belen utai nya. Nyadi kitai enda ulih sengapa tuju au pengidup kitai tu bisi reti. Nya alai Jesus empu datai. Iya deka ngaga jalai ka kitai. Iya deka meri pengidup ti meruan belama iya ngagai orang ti percaya ngagai iya. Menyadi dalam Kristus, ari suba Jesus udah ngangauka kitai. Amen. Ari kelia menya ari Adam enggau Hawa, ari Moses, Elijah, Eli, sapa agi mayuh agi nyentuk ke Testament Baru Matthews, Luke, John, Markus kisah pasal rasul nya aaa mayuh agi Timoti aaa jaku Tuhan ngagai Kolosi agi aaa tempat tempat ti bukai agi sampai ke diatu menyadi dalam Kristus jaku Tuhan sama aja. Jaku Tuhan meruan belama-lama iya. Dulu suba, diatu enggau belama-lama iya. Tang kingat, Sitan pan sama mega. Nama kebuah? Laban Sitan pun meruan belama-lama iya. Tetap jai. Reti ku aku tu tadi, tetap jai. Ari suba, diatu enggau sampai iya kena ukum. Belama-lama iya kena ukum. Iya tetap jai. Buah ti dihasilka iya nya tetap jai. Jesus, buah ti dihasilka iya tetap manah. Laban iya pun ti manah. Roh jai pun ti jai ngadaka buah jai. Nyadi, kangau ti penudi ari Tuhan tu iya nya kangau emergency tauka kitai ulih madah ke nya tadi last hope kitai. Harapan yang terakhir bagi semua umat manusia enda ngira percaya ataupun enda. Jesus meh iya meh siko-siko orang ulih nyelamat nuan enggau aku. Jesus meh orang keterubah enggau ke penudi ngangauka kitai begulai baru enggau iya. Reti nya pemati iya nama nya ngaga jalai antara kitai enggau Tuhan memberikan pendamaian ngagai kitai lalu darah iya nya tadi nuchi dosa kitai. Enti nadai pertumpahan darah Ti Tuhan enda disalibka, kitai tu sigi nuju ngagai neraka. Laban Adam enggau Hawa dulu suba pan pia. Ari dua iku nya. Nyentuk ke sehari tu, iya ke enda pechaya pan agi dibalut adat-adat lama. Tusah ka muai adat lama. Ku kitai, adat Iban ku kitai. Anang ninggal ke iya. Tang kitai enda nemu nama kebuah adat tu bezetu, nama kebuah adat nya beze nya. Nyadi kitai mesti ka nemu semua utai nya. Mensia agi betuai ke diri empu. Baka kitai ngereja ke pengawa. Kitai bekereja seharian kitai, kitai betuai enggau penegal kitai. Tang kitai enda nemu makin hari makin umur kitai ari min remaja udah remaja nyadi nya nyuka datai ke tuai 40, 45, 50 penegal tua makin kurang. Amen. Nya meh Jesus madah roh tu penurut tang dagin lemah. Amen. Nyadi menyadi dalam Kristus Sagi kitai tu ulih angkat ulih bejaku sihat tubuh badan enda ngira umur tuai ni kereja meh pengawa Tuhan sebedau tua dikangau ke Tuhan. Amen. Nyadi pengujung dunya penyayau mensia deka nadai agi. Semua mensia enda nitih ke adat Tuhan agi. Semua ka selfish magang. Mementingka diri sendiri magang. Kitai nemu Jesus udah madah ba dalam Bup Kudus, jaku iya madah ba pengujung dunya penyayau mensia deka berubah. Penyayau nya deka nadai agi. Tang ku Jesus madah mega enti aku enda datai ngambi orang iya ke sigi enggi aku nadai siku sida iya. diselamatka, ulih diselamatka. Nya alai ambi meh peluang tu kitai ngerejaka pengawa Tuhan. Ambi meh peluang tu awakka kitai nemu Tuhan nya besabar enggau kitai. Iya deka kitai betul-betul barap ke iya. Enda ngaga penyalah, enda ngaga utai ke ngemediska ati iya. Amen. Nya alai kitai mesti ka berati-ati. Mesti ka 24 jam kitai tu tadi. Fellowship enggau Tuhan dalam ati enggau pikir kitai, dalam pekerjaan kitai, dalam rumah tangga kitai. Dini-dini endur tua berandau enggau orang, betul tua ulih betundi, kitai pan ulih bemanya-manya pan ulih. Tang kingat, sitan enda ngira tua bekeni gaya. Amen. Iya enda ngira nuan kaya, iya enda ngira nuan bekeni gaya. Eh keka aku iya nya iya tetap diambi aku didempu aku destinasi iya tetap ukai nuju Tuhan. Nama utai ku aku tu iya nya tadi iya ka siko nya dalam keadaan yang sama aja. Awak ke iya enda begiga ke Tuhan, awak ke iya bekenya aja semua sidup sampai iya nadai. Sitan nemu nama ti keka Tuhan. Nama kebuah? Laban sida tu nang sigi ari surga sida tu. Au, kitai nemu kisah iya baka ni gaya sebedau sida uhh labuh ke dunya tu. Sida iya nemu ti keka Tuhan. Anang agi iya ke disebut nama Lucifer nya. Nemu sida nya. Ari nya tadi ni nakat ulih iya sitan tu tadi. Iya ngemai kitai tu nyimpang ngagai jalai bukai. Awakka kitai nya tadi nyu bisi idola ke diri empu. Ambi ke banding nya baka uhh pelakon-pelakon Korea nama nya Jepun ka negara bukai ka nyadi idola tua tua pan nyu terikut-ikut enggau kemodenan nya manah. Tang, bisi tang aja. Tang berhati-hati. Kemodenan tetap kemodenan, jaku Tuhan tetap jaku Tuhan, runding Tuhan tetap runding runding Tuhan. Nadai orang ulih ngubah. Jaku aku tetap nyadi ku Tuhan. Enda ngira bekeni gaya nuan, kelojikan sebab-sebab tertentu tauka munasabah, Ukai Tuhan enda ngira nya, Tuhan lebih nemu agi. Tang jaku aku tetap nyadi, ku iya. Enti ku madah anang, anang, ku iya. Enti ku madah au, au meh. Nya aja. Anang, au. Nya aja. Nadai di tengah-tengah jaku Tuhan kitai. Amen. Nyadi, laban Jesus nya meh di anjung ke dunya nyadi ke piring ti bebau rengut ti ngenyenangka ati Tuhan. Amen. Nama-nama utai digaga Jesus ba dunya tu nya utai ke ka Apai di serega, Tuhan kitai. Pengawa ti digaga Jesus ba dunya tu nunjukka nya besaksi tentang iya empu. Ke nya reti iya. Amen. Pengawa iya ba dunya tu iya ke didasuh Tuhan tu iya ke dipeda kitai ba dalam Bup Kudus nya besaksi tentang iya, Jesus. Amen. Aku ngarap kitai mereti nama utai ku aku tu. Nyadi utai pengawa nyukai main menyadi dalam Kristus, Tuhan nang Tuhan, Jesus nang Jesus, Roh Kudus tetap Roh Kudus. Nadai utai ulih nyerara ku utai bansa nya. Nyadi Tuhan nganjung Jesus dikena nyelamat ke nuan enggau aku. Nyadi Jesus meh kangau ti penudi ari Tuhan. Panggilan kecemasan, emergency. Au. Nya meh Jesus tu nurun ngagai nuan enggau aku. Iya deka merintah runding, iya deka merintah ati nuan. Nyadi, awakka kitai sama-sama nyerahka diri empu dalam Tuhan Jesus. Awakka kitai sama bela bejalai dalam jaku iya. Harmoni sama-sama. Amen. Laban aku ka Tuhan nya mesti ka bisi enggau aku dalam pekerjaan aku, dalam perkahwinan aku, dalam rumah tangga aku, dalam apai enggau indai aku kami sebilik, kami sekeluarga meh ami ke banding. Mesti ka Tuhan bisi campur tangan. Enti nadai Tuhan campur tangan besedia meh penanggul deka datai. Enti penanggul meh nya datai nuan enda tetagang kediri empu. Nuan pan dibelit penanggul nya, dibelit bala sitan. Laban Tuhan ukai ninggalka nuan. Iya semina enda memunyi aja. Bisi bisi utai enda betul ba ati nuan enggau ba runding nuan. Enti nuan meratika diri empu tu nama Tuhan tu baka kena enda menyertai aku ku kitai. Kehadiran iya enda ulih didasaika aku ku kitai. Tanya diri empu. Nama aku tu tadi betul-betul ngereja ke pengawa Tuhan? Ukai Tuhan nyauh kediri ari nuan. Iya diau diri ka meda nuan bekeni gaya. Kadang-kadang bisi enda betul utai ba pengidup nuan. Ti patut nama nya dibuai nuan. Pembenci. Menting ke diri empu. Bula. Pengawa ti enda manah ti ngemediska ati Tuhan kitai. Dibuai dulu nya. Proses muai nya chukup tusah. Amen. Orang ai meda nuan. Laban nuan nyu nyingkang ngagai Tuhan. Kaban belayan nyu surut magang. Ukai nyamai-nyamai. Pengawa Tuhan tu mesti ka beguna ke kuasa Tuhan. Enda ulih ngena penegal tua empu, enda ulih ngena runding tua empu. Amen. Nyadi, enti tu meratika ba John bab 15 ayat 16, ukai kita ke milih aku, tang aku ke milih kita, lalu ngasuh kita bejalai lalu bebuah lebat. Buah ti tan nya baru Apai deka meri ngagai kita sebarang utai dipinta kita ari iya dalam nama aku. Amen. Sebedau tua ngelala Tuhan, Tuhan udah milih tua. Nuan empu aku, nuan anak aku. Tang nama utai ke ka Tuhan sebenar iya amat, iya nya ati nuan. Tang Tuhan ngai ngaga kitai baka robot. Ulih enti ka ngaga. Tang iya ka kitai bisi pilihan diri empu. Aku ngeleka ka kita enggau pilihan. Awakka kita ngaga pemutus runding kita ka enggau aku ka tauka enda. Jesus bisi madahka dalam ba Bup Kudus, Barang sapa ti enda enggau aku, iya mambarka. Barang sapa ti enda enggau aku, iya ngelaban aku. Nama reti nya? Dia nadai nadai di tengah-tengah. Ambi ke banding baka gear kereta kitai, nadai neutral, nadai free gear. Tak pasuk satu lalu satu, dua, tiga, empat, lima, mansang magang. Udah nya selain ari nya surut nya aja surut mansang aja nadai tengah-tengah. Baka nya pengawa tu. Ti nuan ka jai, jai meh nuan. Jai amat-amat. Ti nuan ka manah, manah amat meh nuan. Baka nya iya mutus runding nuan nya penting. Amen. Iya nya jaku tua nya penting. Amen. Ukai semina milih kitai aja Tuhan tu sebenar iya man. Roh Kudus udah dipasukka dalam nuan enggau aku. Iya nya seal tauka dimenteraika kitai tu dimenteraika Tuhan enggau roh iya. Ngambi semua ti disebut iya nya nyemetak magang nyadi magang dalam pengidup kitai. Au nunjukka jaku iya amat. Nyadi iya menteraika roh iya ba dalam kitai. Iya seal roh iya dalam kitai. Nunjuk ku utai tu nang sigi amat. Amen. Pengawa tu nang sigi nyadi. Peperangan tu nang sigi nyadi. Kita nang ngaga pengawa aku kita deka bulih penusah tetap nyadi. Kita ti percaya ulih nyuman ke orang tetap nyadi. Nuan takut ke aku, nuan muru antu, antu pun lari. Amen. Aku ti ngelaban sida iya. Peratika pengawa Tuhan enggau Joshua. Peratika pengawa Tuhan enggau Kaleb. Kaleb enggau Joshua tu endang sigi amat-amat orang ti pechaya. Iya ke bukai nya suam-suam kuku magang. Puji Tuhan, duai enda nemu takut. Amen. Nyadi, Tuhan udah milih Jesus dikena ngangauka kitai semua. Jesus nya meh Eka ngangau kitai semua ba kitai Jesus tu meh iya nya panggilan emergency kitai. Iya nya orang ti ngangau ke kitai orang ti datai ari Tuhan iya nya Jesus Kristus ti ngangau nuan enggau aku. Kangau ti penudi ari Tuhan. Aku meri kita Jesus. Pechaya meh kita ngagai iya, reti nya pechaya kita ngagai aku. Nama utai digaga aku ukai tekeka ari aku empu, ku Jesus madah, tang ari Apai aku. Pengawa ti digaga aku nya besaksi tentang aku, ku iya. Aku enggau Apai siko aja, ku iya madah. Hamba hamba Tuhan empu nanya, Tunjukka kami dini nuan apai, enda ke nuan meratika amat-amat jaku aku? Ti nuan udah meratika aku reti nya nuan meratika apai. Aku di dalam apai, apai di dalam aku, ku iya. Seduai iya siku reti nya. Amen. Last hope nya ngagai kitai. Harapan ti penudi iya ngagai kitai mensia sebedau Tuhan Jesus ngeranse tauka ngukum kitai. Amen. Hukuman meruan belama-lama iya. Enti nuan masuk jil, abis nuan dia, nuan tegalik dia mati ba dalam jil, reti nya nuan dilepaska. Nama kebuah bisi nya? Roh nuan terangkat. Nuan dilepaska. Kai nuan munuh orang nuan masuk jil, nuan dilepaska. Nya pan nuan mati dalam jil nuan dilepaska. Tang ba punishment, eternal punishment, hukuman ti meruan belama-lama nya nadai jalai pansut. Pemedis nya belipat kali ganda semampai ngasai ke nya belama siang enggau malam. Bisi udah madah ba Wahyu siksaan siang dan malam tanpa henti ku iya madah. Tanpa henti. Berganda asai iya. Kitai ditu enti lilin nya bisi api unjul ke jari kia chul ke mimit udah akai baru ka sekali lipat. Iya ke real iya amat ba alam roh pengudah kitai idup ba dalam dunya tu. Kitai idup deh nya kitai mati aaa nya baru iya. Orang ti percaya kematian kedua nadai. Kematian kedua untuk orang yang enda percaya enggau sida iblis. Amen. Nyadi kitai enda tau enda mereti nama utai ku Tuhan tu sebenar iya. Ji kitai mereti ke ba Isaiah 53 ayat 6. Semua kitai tu baka jelu bedus ti tesat bela bejalai ngatika diri. Lalu Tuhan udah manggaika penyai semua kita, semua kitai ba Iya. Amen. Hukuman ti patut diserah ngagai nuan, ti enggi nuan laban nuan ngereja penyalah, hukuman nya udah diambi Jesus maya iya baka rekang. Kematian iya memalukan nyentuk ke mua iya enda dikelala orang. Chukup teruk memalukan. Amen. Iya baka bedus ditarit. Isaiah bab 53. Iya baka bedus ditarit. Enda nemu engkakai semina ngetat kediri empu. Enda nemu minta tulung. Nama kebuah utai ke ka aku ku apai. Enda ngawa. Tang lebuh kita enda nerima aku, kita anang nesal. Pengidup kita diberi aku sekian-sekian. Berkat kita udah diberi aku bala anak, duit ringgit, rumah sekian-sekian. Nyawa kita nangka tu aja. Aku udah meri kita peluang. Enti aku udah bejaku, kita nadai ulih bebelit agi. Amen. Tuhan kitai tegas, tang iya lemah lembut. Amen. Pengampun. Iya ngagai semua kitai tu lagi nyu tama dalam dukum iya magang ai iya mesti nya. Ambi meh kesempatan kitai mai kitai idup tu kitai ngereja ke pengawa Tuhan. Ila enti kitai dah tuai ila ngereja ke pengawa Tuhan pan ngai nyadi. Nyu dah tuai nyu ngai nyadi bekeni gaya. Besampi aja ulih. Nya meh maya kitai ulih bejalai ulih bejaku mesti tu kereja meh pengawa Tuhan. Siti da agi anang nyebut ke datai ke tuai. Nadai siku orang nemu kemaya nuan dia ambi Tuhan. Persoalan ne. Persoalan ne dia. Nadai siku kita nemu kemaya kita diambi Tuhan. Indah orang agi min pun diambi Tuhan. Remaja pun diambi Tuhan. Udah maya iya menyadi dalam Kristus. Amen. Kitai mesti ka nemu konsep ti bansa nya. Kitai tu orang ti bedosa. Kitai tu beridup ngena pengingin diri empu. Uji kitai merati ke ba Isaiah 53 ayat 6. Semua kitai baka jelu bedus ti tesat, ku iya. Aku macha kitai baru. Bela bejalai ngatika diri, lalu Tuhan udah manggaika penyai semua kitai ba Iya. Reti nya, nuan udah diampun. Nuan nerima pengampunan nya mesti ka ngena iman. Amen. Pengampunan nya udah dikerejaka Tuhan 2000 taun ti dulu. Tang nuan mesti ka nerima pengidup ti meruan belama iya, nerima pengampunan nya enggau iman. Amen. Tuhan udah ngaga jalai sereta ngambi ukum ti patut enggi kitai. Puji Tuhan, Jesus meh jalai pemendar enggau pengidup. Jalai pemendar enggau pengidup. Amen. Kita ulih meda nya ba bup John. Nyadi kitai mesti ka nemu laban Tuhan tu meh siko-siko iya orang ti ulih ngangau ke kitai nadai orang bukai. Amen. Nya aku madah kangau nama nya last hope ko kitai kangau ti penudi ari Tuhan. Kitai mesti ka nemu nya. Tuju kitai idup tu kitai mesti ka nemu amen. Nya alai kitai mesti ka sedar awak ke kitai ngambi peluang tu amat amat kerja pengawa Tuhan enggau pengabis ati nuan. Enggau pengabis runding nuan, enggau pengabis semengat nuan. Kerja ke amat amat. Kolose 3 ayat 23. Enti nuan ngereja pengawa, kereja ke nya untuk Tuhan. Enti nuan befirman ngagai orang bukai, kereja ke nya untuk Tuhan. Enti nuan kereja ngiga duit, kereja ke nya untuk Tuhan. Enti nuan bisi tanggungjawab, kereja ke utai nya untuk Tuhan. Ngambi orang nemu tua tu bisi Tuhan. Sikap-sikap tu pan sikap Tuhan mega. Baka nya iya. Ngambi orang merati kitai Apu tu baru iya aku ulih ngasai ke nyamai amat begulai enggau iya. Tu lain tu enda baka orang bukai ko kitai, ko orang bukai madah ngagai kitai. Puji Tuhan, nya kehadiran Tuhan dalam pengidup aku, kehadiran Tuhan dalam pengidup nuan. Laban iya ulih ngasai deh, aku ulih ngasai ba nuan, nuan ulih ngasai ke aku. Nuan orang ti pechaya, aku orang ti pechaya, tua ulih ba asai ke pangan diri. Reti nya tua siti roh. Amen. Nyadi, baka ni kitai nyediaka diri empu ba depan Tuhan? Reti nya, sebedau Tuhan ngambi kitai, nyediaka diri empu baka ni kitai ka mulaika diri empu ngagai Tuhan. Aram kitai meda ba dua bansa Israel bab tujuh 14. Anembiak aku. Enti anembiak aku ngemaruhka diri, besampi ngagai aku, lalu ngelekaka jalai sida, ke jai. Nya baru aku deka ninga sida ari serega, lalu ngampun dosa sida sereta ngeraika menua sida. Amen. Anembiak aku ngemaruhka diri, bersampi ngagai aku ngeleka ke utai ti jai. Tiga pekara tu menyadi dalam Kristus enti kitai ngereja kia, Tuhan deka ngampun ke nuan, Tuhan deka ngerai ke nuan, Tuhan deka begulai enggau nuan. Nyadi bisi ti kite tu au. Nombor satu ngemaruhka diri empu. Laban laban Tuhan udah madah ditu enti nembiak aku ngemaruhka diri ku iya. Tua mesti ka ngemaruhka diri menyadi dalam Kristus laban nya sifat-sifat Tuhan, attitude Tuhan ngemaruhka diri. Mayuh enda nemu reti ngemaruh. Ngemaruh tu begetu ami ku chunto. Aku tu bisi rumah besai. Kereta pan aku mayuh. Utai tupi pan aku mayuh baka Job. Naka pemayuh utai tupi kebun iya semua nama iya. Orang ti kaya Job nya. Au tauka Ayub orang ti kaya. Tang uji kitai merati ba dalam kehidupan kitai tu deh. Orang lalu madah. Apuh, kaya amat nuan rumah dah ga bisi, kereta udah ga bisi tetupi ga mayuh. Bisnes nuan ga bisi negara nyin negara tu lantang ba pengidup nuan. Orang muji kitai deh. Tang nama saut kitai? Puji Tuhan, enti nadai Tuhan aku enda ulih ngembuan semua utai tu. Enti Tuhan enda meri ku jari enda meri ku mata enda ngaga aku diau ba dalam dunya tu. Enda merekat aku, aku enda tetulih ke utai bansa nya. Aku muji Tuhan, aku ngemuliaka nama Tuhan ngena tubuh tu. Awakka tubuh tu nyadika piring ti beberungut ngagai Tuhan. Aku beterima kasih ngagai Tuhan. Ukai ketegal aku ngembuan semua utai tu kita meratika aku lalu muji ku enda. Semua tu berekat Tuhan magang. Nadai siti utai enggi aku. Chunto ai aja. Kingat, semua pemeri utai manah tauka berekat ari Tuhan magang. Nadai siti utai ari tua menyadi dalam Kristus. Au. Ngai ku orang salah anggap bekeni nama reti ngemaruh kediri tu sebenar iya amat. Au. Roh Kudus tentu bisi madah ke tua menyadi dalam Kristus. Penting ngemaruhka diri tu ba dalam rumah tangga kitai. Penting kitai ngemaruhka diri tu ba tempat kerja kitai. Pandai madi sanu ngewelding. Aku biasa aja. Terima kasih ngagai Tuhan. Ti nadai Tuhan ngaga jari tu tauka runding tu besetu bekeni belajar semua tu nadai aku bulih tu. Enda aku nemu bekeni gaya ngena tu besetu. Nya alai puji ke nama Tuhan. Enti iya enda merekat aku nadai nama-nama aku tu. Nya alai aku beterima kasih ngagai Tuhan. Semua tu enggi Tuhan magang ukai enggi aku. Ingat menyadi tua mesti ka nemu reti ngemaruh ke diri tu. Au ukai baka bisi aku ninga orang ngemaruh ke diri tang chara iya nya tadi ka lain-lain deh. Nak baka ni uka madah ka nerang kitai ka lain lain au ulih kitai ngasai ke nya deh. Iya mesti ka ditegur roh kudus dulu baru tuan nemu baka ni gaya tu ngemaruh kediri. Enti nuan nemu ngemaruh kediri ba Tuhan nemu reti ngemaruh kediri laban roh kudus udah nego nuan puji Tuhan terus ke enggau sikap ngemaruh kediri empu. Tuhan rindu kitai anak biak iya ngemaruh kediri. Baka dua iko orang meri nama nya pemeri duit. Tuhan ku iya aku udah meri duit nitih ka atur nuan genap semua nama atai siko enta deh duduk dia nempap dada Tuhan kasih ka aku. Ni bagi ke ka Tuhan dia tentu orang ke nempap dada nya. Ami ke banding Tuhan aku tu nadai utai nadai duit bekeni ke. Nempap dada tu bekeni nama te diberi ku ngagai nuan. Tang nama utai ku Tuhan sebenar iya man iya nya pengasih. Pengasih ulih ngelaban munsuh nuan. Laban pengasih nadai ba munsuh nuan. Sikap pengasih nadai ba sitan semina ba Jesus. Kasih ke orang takut ke Tuhan buru meh sitan. Iya deka lari. Senang aja. Amen. Nombor dua, bersampi ngagai Tuhan tu penting. Ko iya madah ditu tadi, enti nembiak aku ngemaruh ke diri, nombor satu, besampi ngagai aku, nombor dua. Bersampi kita ngagai Tuhan. Malam hari lima, malam hari tiga. Gaga jadual diri empu kau rapat enggau Tuhan. Anang terikut-ikut enggau nama nya TV tauka cerita-cerita dongeng tauka cerita-cerita. Fantasi semua nama nya anang terikat enggau utai bansa nya. Kitai ngontrol semua utai ukai utai nya ngontrol kitai ukai dunya ngontrol kitai. Kitai ngontrol semua utai. Kitai udah diberi tanggungjawab ti besai ari Tuhan kitai. Amen. Besampi enda ngira maya menyadi dalam Kristus besampi dalam jamban nadai penanggul. Nuan muai ai besai ai mit nadai penanggul. Bejaku berandau enggau Tuhan bebasa roh kitai. Dini dini endur. Amen. Keluarga kitai maya tua ka bejalai tauka tua ka melawat ngagai tempat bukai bersampi kitai. Penting bersampi. Wajib Kristian patut besampi ngagai Tuhan. Enti enti enda pia tua enda besampi reti nya tua tinggi ati. Tua tu iko kapa ku besampi pia udah meh Tuhan nemu ke tua lalu jaku tua nyelai enda ulih. Nama kebuah semaya nya diberi ngagai nuan lebuh nuan besampi ngangau ke Tuhan nuan enggau pengabis ati, pengabis semengat, pengabis runding wajib beriman bisi kepercayaan ngagai Tuhan kitai. Amen. Nombor tiga. Lalu ngeleka ke jalai sida ke jai. Nyadi ba nombor tiga tu iya nya ngeleka ke jalai jai. Amen. Reti nya bertobat. John Pembaptis enggau Jesus keterubah iya seduai iya madah ke bertobatlah kerajaan sudah dekat. Jesus madah bertobatlah kerajaan sudah dekat. John Pembaptis pia laban iya nyediaka jalai Tuhan ti dulu. Ba ditu kita ulih merati kia kitai mesti ka bertobat enggau pengawa ti jai. Amen. Mesti ka ditukar utai tu laban kitai nyingkang ke sepiak deh. Tang enti tu agi bebalut enggau teba ditu baka ni tu ka nyingkang. Utai ke udah tetap udah. Utai ke baru deka datai tua senang ati. Amen. Laban ba dalam tua nadai pemanah. Nya pan Jesus meri tua keselamatan ari kasih iya by grace. Ke nya iya. Tu ti ke ka ku empu aku deka datai ku Tuhan nyelamat ke sida tu lalu meri uhh pengidup ti meruan belama iya ngagai orang ti pechaya. Amen. Tu ti ke ka ku menyadi dalam Kristus ko nama nya ko Tuhan kitai. Nyadi bisi ti giti tadi nombor satu ngemaruh ke diri empu, nombor dua besampi ngagai Tuhan kitai. Nombor tiga ngeleka ke jalai ti jai ti giti nya. Lalu Tuhan ninga ari serega lebuh nuan ngereja ke tiga pengawa tu Tuhan ninga ari serega. Lalu ngampun ke dosa nuan enggau aku. Lalu ngerai ke penyakit nuan, menua nuan, semua utai dikerai ke Tuhan magang. Diberi Tuhan belipat-lipat berekat ngagai nuan. Nya utai ke ka Tuhan. Amen. Kuasa Tuhan nadai limit. Anang ngelimit ke kuasa Tuhan ba dalam kitai. Kuasa Tuhan penuh ba dalam nuan enggau aku. Semina nuan enda nemu ngena iya aja. Semina aku enda nemu ngena iya aja. Laban aku suam-suam kuku. Laban aku setengah tiang. Nyadi tusah ka mansut ke kuasa Tuhan. Paling penting tua nadai kaul rapat tauka relationship enggau Tuhan. Nya meh kebuah kitai tu berasai kusung aja. Nya kebuah iya. Amen. Penting iya anang sigi bisi kaul rapat enggau Tuhan. Nya dikedulu. Nyadi ba pengujung iya nya tadi tua mesti ka bisi ti giti tu. Iya nya sikap ngemaruh diri empu beresampi ngagai Tuhan sereta ngeleka ke jalai jai tua. Au mesti bisi ti giti tu tua. Sikap ngemaruh diri empu besampi ngagai Tuhan. Sikap besampi ngagai Tuhan, sikap ngemaruh diri empu enggau sikap tua nyadi orang ti baru. Reti nya tu udah muai utai kelama. Kenya iya ditu. Ngeleka ke jalai jai dalam pengidup kitai amat amat penting. Nyadi Kristian mesti ka ngembuan semua nya enti ka Tuhan ninga ke kitai. Mesti, tigi ti nya mesti ngemaruh ke diri empu beresampi ngeleka ke pengawa jai. Tigi ti nya aja. Enti nuan baka ke sehari tu ninga ke jaku Tuhan ba dalam tu menyadi dalam Kristus, Tuhan enda ngelebuka nuan. Tuhan enda meri nuan harapan ti kusung. Nama kebuah? Enti nya utai tekeka aku, aku tetap ngereja ke pengawa nya. Nya utai keka aku. Aku nemu risiko iya bekeni gaya, aku tetap mansang ku Tuhan madah. Aku sayau ke kita. Nyadi Tuhan enda tau enda ngembuan ke tigi iti tu laban lebuh tu ngembuan ke tigi iti tu dini-dini endur menyadi dalam Kristus Tuhan deka ninga ke tua. Amen. Tuhan deka meri tua berekat, Tuhan deka nyuman ke tua, Tuhan deka begulai enggau tua. Amen. Lalu tua pun bekuasa baka Tuhan ti bekuasa. Nama-nama ti dempu apai, didempu tua. Nama kebuah? Laban tua nang sigi amat anak Tuhan. Amen. Anak Tuhan. Aku berterima kasih nangka tu dulu. Terima kasih ngagai viewer, subscriber aku udah share video tu tauka aku udah meda video tu. Tuhan merekat ke kita. Nyadi awak ke video sekali tu di share ngagai orang bukai. Amen. Iya ke bedau subscribe, asuh subscribe ngambi enda tinggal ke video ti ke bukai. Amen. Kita diberkat laban jaku Tuhan disebut aku nya tadi. Amen. Ukai ari aku tang ari jaku Tuhan ke disebut aku nya tadi. Amen. Nyadi kitai mesti ka tegap dalam pengarap. Shalom.